Ers bron i ganrif, Llafur yw'r blaid fwyaf yng Nghymru. I hanthem yw'r faner goch, ac yn draddodiadol, mae'n blaid sosialaidd a sgell chwith sy'n cefnogi hawliau'r gweithwyr. Mae di bod mewn grym neu'n rhannu grym y Mae Caerdydd ers 1999. Ar ôl i Rhodri Morgan rhoi dŵr clir coch rhwng y blaid yng Nghymru a San Steffan, nath Llafur gyflwyno prescriptions am ddim i ni a byspasis am ddim i bensiynwyr. Ond mae rai aelodau wedi ffeindio hunain mewn dŵr poeth ac nid dŵr clir coch yn ystod tymor diwetha'r cynulliad. Keith Davies a ffrind yng ngwesti moethus St David's y Mae Caerdydd. Alun Davies gath berthynas rhy agos gyda chynghorydd personol. A Leighton Andrews a'i cheap date gyda Plaid Cymru. Ar ôl fflyrto da'r Lib Dems a Plaid Cymru yn y gorffennol, mae'n bosib y bydd rhaid i'r Blaid Lafur glymbleidio eto i gael mwyafrif leni. Ond a fydd unrhyw un yn fodlon rhannu gwely 'da nhw y tro yma?